ceng mbuo nyei tin-dorngh Diex. Baaux singx nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic oc. Naaiv mbuo ganh hnyouv daux gaux. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh, hlang jiex nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo baengh orn nyei yiem siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx daaih bun yie mbuo ih hnoi benx da'yietv norm leiz-baaix yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv yaac longx haic bun yie mbuo. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih nyei en, meih nyei njang-laangc, meih nyei baengh orn tengx jienv yie mbuo yiem loz-hnyangx bieqc taux siang-hnyangx. Mv gunv yie mbuo jiex mingh jiex daaih buangh zuqc deix baav baamh gen ging-borqc ziex nyungc buonc hnyouv nyei jauv, bieqc siang-hnyangx daaih Ziouv tengx yie mbuo nzaaux nzengc yiem naaiv mingh bun yie mbuo baengh orn nyei. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, ih hnoi yaac maaih deix daaih mv taux naaiv singx dinc ceng Ziouv, mv gunv ninh mbuo yiem biauv fai yiem ndie-sai biauv fai yiem mingh nziaauc fai, Ziouv Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, dongh maaih baengc nyei, Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo sortv nqoi zorc longx bun ninh mbuo diex norm leiz-baaix nzuonx taux naaiv daaih maaih qaqv nyei ceng Ziouv. Zaangc Diex, dongh ninh mbuo mingh nziaauc nyei, mv gunv ninh mbuo mingh nziaauc taux norm dorngx bun norm dingh norm ziangh hoc bun ninh mbuo zungv maaih hnyouv zungv oix taan Ziouv nyei waac daaih bun taux diex dauh oix benx zoux Ziouv nyei gong, taan jienv jangv jienv mingh. Zaangc Diex, laengz zingh Zaangc Diex oc Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo, tov Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi baaux nyei nzung, aav dangv zunh nyei doz tengx jienv meih nyei bou, yie mbuo fin-saeng bun ninh maaih qaqv, yaac maaih noic, yaac maaih njien-youh nyei baengh orn nyei dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie mbuo daux gaux koi leiz-baaix dengv yiem hlang jiex Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Mbuo zuqc zueiz njiec oc. Mbuo maaih mienh muoz-doic daaih nziaauc nyei fai? Jangx yie buatc jangx maaih siang nyei fai? Maaih jangx, jangx maaih dengx gaeqv buatc jiex fai oc ndau. Mbuo yie buatc ndau wuov caux leiz-eix oc, caux leiz-eix mbuo daaih wuov guanh wuov oc, tov souv sin oc, hei zingh oc. Hei zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo maaih buonc daaih bieqc daaih caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Yiem naaiv caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv bun. Aengx maaih ganh dauh nyei fai mbuo yietc zungv? Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Yiem ganh norm jiu-baang. Maaih oc. Maaih naaic bun mbuo, dongh wuov aengx mangc mbuo nyei nzung oc, yiem 100